sidibana apha endleleni siye emgidini. Hayi bo, shoo, isikhala. Abasebatha abantu sana 19 minutes ka 19 minutes Molen betuna sapila ifikile mina yomgidi guys sesidibene ke sana nabahlobo bethu liqhiya andazi kwenzekani siyangena ngoku elalini siyokhapha bethuna kanijonge into enhle kanje siyakhapha all the way from Cape Town bethuna sokhapha umhlobo wethu kusekuhle sena excited ke sana sendifeel uba kuzaba mandi and there's a sun from yam sayingixelela ngespace red but yeah nguwo yo ngumgidi kalo indlela ayisani sifikile bethuna sifikile akumandi kodwa engangeni aba bahla senijongane Come to
Zibazana size kwelikhaya sizophekisa elikhaya njengoba kukhona umntana uphumayo sithunywa ngamaxhego nje kuba ke nisibona silapha izinto zinintshe khona ngoba ke nguDisemba ngoku mandineke ngolo khona kwesazicakaca ezanto ngozibuyisa zezabhuti lezi ndingi kuthiwa ziyi-2 liter zithandathu imeyile ngoku njengomntu akuthi besitshilo kaphinde yokokubana izinto zininzi amacirha maninzi qithi ukodlula nalapho kodwa ngenxa yezinto ezininzi kuye kwanyanzeleka into yokubana sahlulelene njengokutshilo uqamantana ungagqiba ngudlala sizokwenza sisazoziminca sizayoyala irhwala sisayoyala but ngoku sisaziminca apha emotweni ewe iyadingeka enye into i-energy iyadingeka but ke sise-right bethu nani abafazi bakucentani young wife sakucela ye wena hayi sana
sana ifoni yam iku-2%. Iku-2% bendicinga fana iyatshaja ngoba isendlini kanti ibingatshaji all along. So sihamba ke ngoku siyoyala ikrwala but ke ngoku andizokwazi undibonisa yonke loo nto because phone ilicimayo. But guys, I hope you enjoying the vlog. Tomorrow khona surprise endifuna umbonisa sona, khona ndawo endiya kuyo nomyeni ndizandibonisa loo nto, and then khona nomnye umgidi esiya kuwo. So I don't know how long this vlog is gonna be, if I'm gonna do the entire thing yalapha eSand Cape yonke ndidibanise yonke okanye ndizayihlula na, but mna bendifuna uyihlula because andithandi into ibende kakhulu. But yeah ke guys, sonwabile kucentane bethuna. Yeah, so naba bafazi besiza ngengoma ke ngoku ndizayobajoyina ke ngoku kuyabaneka guys. So yeah, asambende thuna. Hayi guys, kuyanetha. Viva ngaphi na? Ngapha sisi. walapha eThuthuva mhlobo wami mna ndaziwenda utata akho uqala wamdwala utata into ayithetha ayiwani wathi utata mna andiyangithoma umuntu omdala ngona lokuqala akabi nazithuma uthi xa ngawana sidibana singabobani sizakwazi uba simane sidibana funeka ibe khona into endithi
zayifumana apha kuwe nawe ube nento ozayifumana apha kuwe uyakhoda asitshomane nje for nobana masigrove nge-weekend ayami kanjalo zambuka mhlobo wakho ndiyakhoda ndiyakule ndawo ithi ondindivile mthetho abatheli yonke imithethile kodwa engandiyive ithi uzukuzihloniphe nawe wena self ukuzihlonipha kemnganam ujonge into ephuma emlonyeni wakho uba ithile nto iphumayo yakho ujonge abantu ufeni nabo angam sinentanga nathi kodwa uzawuba xa ucingola nyanga wakho iintanga zam mhlawumbi zaziyi-20 kodwa ngoku uthi hayi iintanga zam xa uzozibhala zimbini kulaa 20 ngenxa yoba kaloku funeka uzibhuzule ebantwini abathetha into ebheka ngabo kodwa befana ubheka ngabo ubomi mnganam ngamahlande nyinga into ebalulekileyo nawe ukuze ukwazi uhlonipha omnye umntu uqale ngawe uyijonge into efaka emlonyeni uyijonge into eyikhuphayo emlonyeni zama ukuthi mntu bam ndizama kulo andizuba mde zithethe yonke into ngathi kodwa ndizawube nditsala ibende mani nizawube ndingeva ngoku ngathi iya nakuni le nto ndizawube ikhetho nenye indoda because xa inxaba ibikhetho laa ndoda futhi uba nxa usiziseka nomfana so zamane simisa ngaye kodwa ke sitsho sibuni madoda ngephuma emlonyeni ningathethi izinto ezirongo madoda ezanibhelisa ngapho and mameke phela kukhona into enakayivithethwa ngomnye umntu esithi ebona umntu zenza Mama, nanozinqosula ibhokomo. Uyenza kalo. Ivike umcalu nowakhe nopi uzibavethuni oats. Bafuna i-oats, ngandipha i-oats. Bathe bafuna i-oats. Uba ndenza i-oats, abantu zakhe i-oats now. Good mornings. So it's the next day. If I'm not so it's the next day after umgidi. Sibuye nomlenze wegusha, which I'm going to prepare for supper, and then ukundenza breakfast. Lungisa breakfast ngoku, and yeah.
Come and stay. When stay. Okay. Cause I'm a gummy bear, I'm a gummy bear. I'm a gummy bear, I'm a gummy bear. Okay, here she cries. Okay. Can you see? She loves it. And look at her. Can you see her? Sometimes I like it and sometimes I don't like it. I said, we have to have a man. But I say it for like one time. Like, we have to have a man. Look like shout like this with no. But that's not how to shout. Deepa. Her smiling for her mommy. I think she loves her mama more than me. Yeah. And she loves me more. So then I'll give her a hug. No, let's give her a hug. Like standing. She's gonna stand. Trust you guys. Yeah. Guys, I'll see you later. It's like time, you know. So really hey. Izinkwe. Menzele ibhotile intana. Ngapha. Ngibamba la YouTube.
Ndiyakhaya ma. Ndityile. Ndahlamba. Ngoku ndizonqenqa ibhotile. Ndilale, ne? Hey, my bitch. Heyo. Nathi. Naba abantu basuka. Sibukalo ngabantu thina. Sibukayo ngabantu thina. Aba abantu sithongela. Solula ke. Solula na. Mama uzakulalisa ngoku. Yenza washing yakhe. Hayi bodwa ingakulikilena nje. Hayi wafana manje besendile ne. Richard sesuke ndina ndikhangele app. Zimitha phaya nazingena ndidlula. Uyolala? Hayi, ubeleke ukhapha izolala. Uyozela. Ibhuti leti kanti lasikameze. Uyinqenqile. Okay, ngizibona.
mommy and she's doing a lot of toys and on tops. Okay. Nalo nenqatha. Ngale. Alikhulu kakhulu vule. Alikhulu kakhulu. Ngiyabi nilwe. I-right no. Utambu ngajegqo kwakhe. Andimanje. I-right le. Ungayibeka kana. Close kakhulu. Uthi Ayisa. Uyafuna na? Ufuna lo? Awuqumbi man. Yo. Ayisa. Guys, ayimandi inyama endiyinika umazala wam nayenzileyo uyiqotsile ayisemandi kumandi banomazala sana. But now I think I'm gonna have to close the vlog. I'm gonna close this one and then start a new one, and then I'll prepare isapha ke okuleni ndizawuyenza. So yeah guys, I hope you enjoyed the vlog yokotiza. Yeah guys, nonwabe nibe right. Yeah, ndizawutya inyama yam, freshen up, and then phaa ngo-2 kanje qale silungiselela imbiza yam. Shopping guys, but that will be on the next vlog. Thank you so much for watching. Tando,